Афам қайда? Көрмесінде, қаз көп шақырып келеді. Ертерек шақырсаңда шай сұп қолады қаз. Апа! Апа! Апа, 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 апа! Гудок барып тұр көтермен ұра, сен звандыш? Чынды. Апа! Күлпаш! Ау! Ой, жынды. Күлпаш қазыванда соң стоп алат. Ой, бай. Сәлде басын басылды ма? Ой, бай. Тыныштық па, апа? Ай, отыра бер, отыра бер. Ай, аяғы құрғыр ұйып кішкене қақсап тұрғаны. Ай, кәрлік қой. Қазір, қазір қоят. Старасы не радость. Ия, ия, ой. Шай қастыңыз ба? О, кәрлік, кәрлік дей бермей, апа. Ауруханаға барайық, қаралайық, тексертейік та сізді? Ай, жоқ, әуре болма. Құдай сақтасын, ештеңе де қылмайды. Ең, құдай сақтасын, бірақ ән құдай сақтанған сақтайды. Құдай сақтасын деп үйдің төбесін секіре салу болмайды ғой. Шынды. Шынды да, апа. Дұрыс айтып отыр, балаңыз айтып отырғанда барып қаралмасаңызшы. Ойбай ау, сіз бізге керексіз, апа әлі. Әй, сол қаралудың өз ақша болып тұр ғой. Ой, бір пенсияңызға қаралбаңыз, полный. Біз бір ай ораза ұстай тұрамыз ғой. Жанды. Апа, ақша деген қойыңыз, апа. Ақша өмір жетпейді ол. Иә. Ешқашан жетпейді. Менің қақыраз танысым бар. Больницада ма? Ой, клиникасы бар, жеке клиникасы, сол жерде өз бастық. Ой. Соған сізді апарамыз, қаралтып, тексертіп, бәрі тегін. Жан досым ғой. Десең, ақыр досың болса, тегін болатын болса, бізде айтшы қаралып алайық бізде. Сендер неге барасыңдаршы мынада? Шалбар ғой, Асан, соған қамшымен ұрасыз болады ғой. Ту, десең қойшы не? Өмірі бізді адам ретінде көрмейсіңдер. Адам құсап айтып отырып қой саған. Ертең айта жүреміз ғой осы, қайнымыздың арқасында больницаға қаралдық, врачқа қаралдық деп өлгенше айтып кетеміз ғой. Бәріміз тоқылап барғасын, мен дос болғанына өкініп кеткен жер ол. Үшеуміз ақ қой енді, басқа ешкім жоқ қой. Иә. Көрейші қазір бұны. Тоқылап барғанда ұятты. Қойшы мен де тексерілейін да. Үшеуміз ақ қой. Тоқылаған ештеңе жоқ. Алло. Қалайсыз, жақсыз ба? Мен ғой дүйсен. Қай дүйсен бағын жаңа таксиде танысқанда? Өзіңіз айтып еңіз ғой жағы, денсаулығы жағынан проблема болатса, келе берді деп. Соған, ертең апамды апарсам ба деп адымды? Полны қаратсақ. Болды. Ертең 9-да. Бізді де айтсай жындысы ба? Сосы, көге, кешіңіз. Анау, женгім мен әйелім бар етті. Со екеуінде бір техас мотордан өткіз жүрсен, ой, медас мотордан. Ұят емес па? Болды. Ертең 9-да барамыз онда. Жақсы. Болды, досым. Жақсы. Ой, рахмет, айдалайын дейсен. Айта жүретін болдық қой. Бізде адам құсап бір брашқа қаралатын болдық қой. Құдай қаласа. Жаным дейсен, рахмет саған. Бір курортқа барадын адам құсап қуанып отырсыңдар. Нәкөн ай қайда? Айтпақшы сол, нәкөн айтты апарасы алай? Апамды бір баласын бей қайт етет та жүреді. Тоқырла апарамыз ба еді, айтады ғой? Я, ят қой. Үйш, мен ауырым ба, мұнала немен? Үйші. Бар отан сұртына карантин деп жасып көтпейін шығармыз?